natafuta msichana atani excite kama huyo msichana ngaramini taita. I was looking at you cause you are looking at me. Ooh, can't you see that this is chemistry? Macho yako yanameta kama star, na umbo lako lanifanya ulala. And if you like me and what you see, I can organize some privacy. Cause you are deadly, shapeless, sexy. Especially when you move around to the sound, you come around eventually. Deadly, shapeless, sexy. Especially when you move around to the sound, you come around eventually. Are you feeling as good as I'm feeling tonight? Cause if you're feeling this good, then why you so uptight? I'm like Superman, I hear kryptonite. I'm like a walking dog that does not bite. You see, nameless got a weakness. What weakness? When I see the Thompson in distress, inaonekana umenipa kamote. Cause I cannot stop this stupidity. Cause you are deadly, shapeless, sexy. Especially when you move around to the sound, you come around eventually. Deadly, shapeless, sexy. Especially when you move around to the sound, you come around eventually. Deadly, shapeless, sexy. Especially when you move around to the sound, you come around eventually. Deadly, shapeless, sexy. Especially when you move around to the sound, you come around eventually. Good morning, lovely ladies and gentlemen, and welcome to the 5 a.m. Club. It is a Thursday, and we are kicking it back with the Throwback Thursday as our leading playlist today on the show. This is Radio 254, the best radio station in the 254. Going to be kick-starting shortly. This is the 5 a.m. Club. Going to be here till 8:30. Our Twitter handle is at Radio 254. The hashtag is 5 a.m. Club. Ninyashinski na DEP vile naifeel mazee. Kani ingekuwa msanii wa sanaa ya silaha, ningekuwa na jamii ya masadam kawa saba na mabunduki na makofia kabilau, bidhaa za kujijali tu hali mashao. Sikiza sauti kutoka Kenya mpaka Saudi Arabia, majabu ya Musa Firauni. Huyu kijana nafanya vipusa wa tauni, wavue mashati mapanti ni kama waoni. Wenda wazimu na saa, sikiza hii story vizuri jamaa. Rap naifanyia chapa na mafanzu wanao nipenda jamaa. Sata ukinichukia siwezi jali ya saa. Kawe ni MC, stick to the wax. Unafaa kuweza kutumia hip hop na other tracks. Sikuchukia wadhiju wanatawala industry, na we bado uko chini. Kabla jina yako grow jipe miaka 8. Kalazman kutukane ndo ujulikane. Hip hop ni culture love, usisahau. Pole kukwambia sikuchuki na kudharau. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee?
Nasikia kuna MCs flani wametutusi ati lyrics zetu mazeni za upuzi. Na heri sisi hao wamejana virusi kumangana kila mahali kama mambuzi. Na ningekimia ningenyamaza singejali. Ni venye rap tone ilianza uchangani, ukalimani, ukaliani, uhali gani. MC lango la kuroga ni kupata mali. Matamshi yachanganya kama lugha ya Punjabi, kukubaliwa na wanati hata na mababi. Wacha kujidu mzee hatari, kusema na mimi nasema lakini tu ni safari. Tuendelee ama tusiendelee? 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 Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad love for you. Nina traki, nina mistari, Swahili jangili. Mkono wa kushoto ni Mike Mbota na Bangili. Tema na mimi kauna rhymes kami ambili. Kasivyo risasi kwa shingo, macho na akili. Lakini kabla nijaze nafasi ya pili, lazima nirudishe matusi za hama kafiri. Barabara na gari na watamkiwa chakari. Kazi ni usafiri, nasima MC matata. Kabla single yako ipite yangu kwa chati. Geuza jina, geuza flow, geuza trouser na shati. Na bado kitoboa kuniguza ni bahati. Naroga na kihindi tena kigujarati. Yeah, zaga blow, ziki zao. Kutema na mimi lazima utupe mbao. Ule jamaa mlidharau sana, speed ka bunduki. Chiki plow, chiki plow. Hatuteki nazi. Mafans wetu wamesema ndio au sio? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad love for you. Tumekuja kupati DJ, hebu weka traki tukule happy, halafu tufungue sakafu, sababu inabamba inashika. Wingu la 9 inatufikisha, ukiachilia mahewa manze DJ unatubeba. Boom boom ba, boom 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 ba, boom boom ba, boom ba boom ba, boom boom ba, boom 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 ba, boom boom ba, boom ba boom ba. Karibia inakubamba, vipi dada, shake your manda, inakutouch touch, si relax kwenye dance floor, show us your what. Unanoki, hauchoki, kwenye dance floor, hautoki. Unahisi hii muziki, unahisi nameless na mimi. It's nameless. Eliza in conjunction with Ogopa, tumekuja kuhakikisha kwamba speakers zinasikika. Hey yo mister, are you a member? Hey yo sister, wacha kulenga. Can't you see that I'm talking to you? Sasa weka mikono juu. Boom boom ba, boom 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 ba, boom boom ba. Ukikatika na hii ngoma, just be cool as a cucumber. Hello name the super fresh lakini
twende. Wewe yeye wewe, vice versa, vile wataka. Mr. Brother, wacha kuzuba, ukisleki hautapata. Fungua macho, floni yako, cheza wimbo kama ni wako, cheza wimbo kama ni wako, sababu huu wimbo ni wako. Iza hatucheki na watu, Nameless hatucheki na watu, ma MC hatucheki na watu. ogopa hatucheki na watu. Unahisi hizi flow za Afrika, unahisi kama unakatika. Can you feel this front till the rear? Can you feel this up in here? Boom boom ba, boom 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 ba, boom boom ba. Ukikatika na hii ngoma, just be cool as a cucumber. Na tumekuja kupati, ambia wenzetu samahani, hawako nasi na tuko nao, basi wametupa mbao. Sababu inabamba inashika, wingu la tisa inatufikisha, ukiachilia mahewa manze DJ unatubeba. Boom boom ba, boom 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 ba, boom boom ba, boom ba boom ba. Boom boom ba, boom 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 ba, boom boom ba. Ukikatika na hii ngoma, just be cool as a cucumber. Boom boom ba. Boom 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 boom. Ukikatika na hii ngoma. This is Radio 254, and you are tuned into the 5 a.m. Club. I'm your host with the most, Sonia Pinto, and we are kicking it back on our show today. The playlist is nothing but a good old throwback. Be prettier, be more confident, be more vocal, be smarter. The list goes on and on. We have all had moments when we beat ourselves up with these thoughts. We cut ourselves down and let our insecurities overwhelm us. And sometimes we do it so often, we really start to believe it. It is time to take a step back and remind ourselves, no, I am a badass, I am confident, and I am freaking fabulous just the way I am. I want us to be able to use the power of words to bring positivity into your life, and the results will definitely surprise you. I have a couple of morning affirmations here for all my listeners, just to be able to start your morning on the right note. Our morning affirmations are as follows for today. I don't blame others for where I am. I live by my positive choices. No one is better than me, and I am not better than anybody. I am worthy of love and respect. I forgive myself for all the mistakes I have made. I possess the qualities needed to be extremely successful. I am courageous and I stand up for myself. My thoughts are filled with positivity. I am the perfect size. I age gracefully and live fully. And guess what? These are our lovely morning affirmations for today. And I'm telling you, if you get into this morning routine with me or by yourself, trust you me, it is gonna be able to put you on another level in the morning and just set your morning on the right note. This is the 5 a.m. Club, and you already know we are kicking it back with our playlist. So I hope that you guys are gonna stay tuned. I'm gonna warm up your morning. I know it is quite chilly out there. It is drizzling as well. Lakini, don't you worry. I got you guys covered on the
conversations on the show and the music. This is Radio 254, the best radio station in the 254. No nene Bobby Mapesa mtoto mzuri remix mambo sawa ruka shawa sinajua mambo sawa hakuna tafash inanibamba itatubamba pamoja mambo sawa kushona mtoto Karen 4.6 aitwa Lima Mama Nita mrefu kidogo mnachana kitu ka 3 meters nipande kama maji kwa tap kutoka kwa mita mdogo aweza nkatikia nikiwa nyuma yake weza dhani mimi ni mkia hii drink yangu amefanya kajimwagia na anacheka nikimwambia nataka akipita base kila mtu amuita anti tabia zake weza dhani ni mlami ngozi yake laini na rangi ya lami macho akincheki na wish ningekuwa ndani ya jeans yake lipata size yake anipeleke kwake aishi kwa mamake kila mande kwa mshengware tuslale mate mambo atake nipeleke aoni tukimaliza twaruka mtoto mzuri kwangu asiwe mambo atake nipeleke aoni tukimaliza twaruka shida yenu madame wataka tuwe same mkilemewa ni shame wataka kutu blame hii ni kama game hatuwezi kuwa same sitakutaja name unanipenda juu ya fame kama wewe ni wa kusalimiana na watu kwa barabara we ni waswara kama wewe ni wa kuchekesha makonkodi usilipe kodi we ni kigwara hapana itisha mimi thao ya saloon shika mbao nyoa kichwa safu ka balloon za lunch za noon see you soon usiwe kula kama baboon siwezi do kama hujaiva na pia siwezi do kama sijaiva kwanza make list ya watu washakufist nasikia ushachafua mpaka kwetu east kwa mapisi asiwe mambo atake nipeleke aoni tukimaliza twaruka mtoto mzuri kwangu asiwe mambo atake nipeleke aoni tukimaliza twaruka manzeneza like tunapenda marap sana hata kama mpenda mablues pia ni sawa mflexible kila kiungo by nature na mijibeba vimeja na usiwe wakifalafala kukaa tu ndeki malamala zako ni kuflash na kungoja hala kwa maboys waki white collar jua kusaka dala na usiniulize nonini wagana gari gane kwenda panda matatu nishefea tafadhali usijam nikikam home nikinukia madame after kuperform mtoto mzuri anavaka oriego manduli tabia nzuri nywele nzuri mtoto mzuri kwangu asiwe mambo atake nipeleke aoni tukimaliza twaruka mtoto mzuri kwangu asiwe mambo atake nipeleke aoni tukimaliza twaruka mtoto mzuri kwangu asiwe mambo atake nipeleke aoni tukimaliza twaruka mtoto mzuri kwangu asiwe mambo atake nipeleke aoni tukimaliza twaruka
wana hustle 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 ini ngoma ya wajiri wana hustle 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 salario salario ninatafuta salario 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 sitafute salario struggling to find my way. I hustle night and day so I can feed my lovely family. Ukiniona jukwani inaruka kamchizi, mikrofoni mkononi, natafuta salari, salario, salario, ninatafuta salario, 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 sitafute salario, salario. Na hizo shati zenu msikunje, kule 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 mama mashambani, mashambani. Na hizo leso zenu msifunge, kule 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 roho juu na ipande, na wanaokatia washuke. Bodaboda mjikaze, kibarua mjikaze, wakulima mjikaze, mjikaze, wamatri mjikaze, wasanii mjikaze, tutafuta ni salari, mwishowe tutapati salario, salario, ninatafuta salario, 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 sitafute salario, salario, cheza, cheza, cheza. Hata kama sivaitai, madharau haifai, nina hustle till I die, sema tena till I die. Hata kama sivaitai, madharau haifai, nina hustle till I die, sema tena till I die. Hata kama sivaitai, madharau haifai, nina hustle till I die. Salario, salario, ninatafuta salario, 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 sitafute salario, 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 madharau haifai, ninatafuta salario, sema tena till I die. Get free music on mdundo.com. Amejaa jo jana manze, ulitumezeshia jo sana. Jana ulichomea picha manze, ungejua tu. Kweli jana kuliendaje? Aje. Kweli jana nilikunywaje? Aje. Kweli jana nilifanyaje? Aje. Yo wasee niambie kuliendaje? Kweli jana kuliendaje? Aje. Kweli jana nililewaje? Aje. Kweli jana nilifanyaje? Aje. Yo wasee niambie kuliendaje? Saa 9 kamili ndio mimi namuka. Na umona mifupa, nikicheki mlango wangu imefunguliwa, lakini kwa nyumba ndani hakuna kitu imeibiwa. Kujichanganya, kujikanganya, kweli jana ni nini mimi nilifanya? Hizi madent kweli nilipigwa nganya. Sina memory, manze sina clue, nakuta nimesota kwa meza tu ni mablu.
nakutana jirani yangu Mkamba, nikienda Luna msalimia bali mama, kwa hasira najibu utahama mdomo tumanu umzima unajabu. Ni nini nilifanya? Majabu ya majabu. Kweli jana kuliendaje? Aje. Kweli jana nilikunywaje? Aje. Kweli jana nilifanyaje? Aje. Yo wazee niambie kuliendaje? Kweli jana kuliendaje? Aje. Kweli jana nililewaje? Aje. Kweli jana nilifanyaje? Aje. Yo wazee niambie kuliendaje? Kwa vile sikumbuki kuliendaje, nenda bezo nembe nilifanyaje. Kufika bezo wase wanacheka sana, manze jana mezo ulikuwa umewezekana, mpaka kinduku lunavuta muadhara. Wacha kwanza mbele ya wamadha, sunajua batendandwa pale tu. Sini ule madha mnonwa na miguu, hata jana niye ulikomekatia, umemshika West mzee na kuambia. No wanda nimejikuta na dhongo kitanda, nadhani hata phone amesanya. Metana kuambia pombe zako mbaya, kama inawezekana usiguze bana usiguze bana. Kweli jana kuliendaje? Aje. Kweli jana nilikunywaje? Aje. Kweli jana nilifanyaje? Aje. Yo wazee niambie kuliendaje? Kweli jana kuliendaje? Aje. Kweli jana nililewaje? Aje. Kweli jana nilifanyaje? Aje. Yo wazee niambie kuliendaje? Sunajua yule mama Kathanga, yule mama alikuwa na matanga. Jana ulikuwa namwambia na mahaka, jo kweli pombe zangu mbaya na gava kuchezea fire. Ukiwambia ati wewe ni okuonguo, huku mtaani ati wewe ndio songo. Kama si kama ungeshikwa, ungejikuta kotini ukishtakiwa. Hizi dent nilitapo kibare, manzo ulitapo ndio wende ulale. Hii pombe nitasare. Amejaa sani aje mzee. Sema zo kuna vile Sukamivi basi nikuchukulia kimoja. Lakini mezesi umesema umwacha pombe. We wacha pombe, siachi leo, nitacha kesho. Kweli jana kuliendaje? Aje. Kweli jana nilikunywaje? Aje. Kweli jana nilifanyaje? Aje. Yo wazee niambie kuliendaje? Kweli jana kuliendaje? Aje. Kweli jana nililewaje? Aje. Kweli jana nilifanyaje? Aje. Yo wazee niambie kuliendaje? Kweli jana kuliendaje? Aje. Kweli jana nilikunywaje? Aje. Kweli jana nilifanyaje? Aje. Yo wazee niambie kuliendaje? Kweli jana kuliendaje? Aje. Kweli jana nililewaje? Aje. Kweli jana nilifanyaje? Aje. Yo wazee niambie kuliendaje? Beach ya Claymore. Yeah. Wait, Are you ready for this? Mko tayari lakini. This goes out to all your player haters. Saumu, simwajijua. Some people will love you, hate you. Some people will always irritate you. Some people will try to play a hate to you. Some people will even sabotage you. This is my shop. Don't you mess with my shop. 'Cause if you mess with my shop, I will mess with you. Mister, trying to pester me. Don't you see you're just a wannabe? Now go wale tu saliti. Shake 'em at the end.
na kuchukia pia mara mbili zaidi. Hunilishi univishi, hunipatii mimi chakula jioni, hunipatii mimi chakula asubuhi. Ninawapa muziki, lakini vile nawapa hamunihisi. Basi inanibidi nikiwapa muziki niwape muziki hivi. Ninawapa muziki, lakini vile nawapa hamunihisi. Basi inanibidi nikiwapa muziki niwape muziki hivi. Maisha, maisha, Don't you mess with my maisha, maisha, 'cause if you mess with my maisha, maisha, I will mess with you. maisha, maisha, 'Cause this is my maisha, maisha, Don't you mess with my maisha, maisha, 'Cause if you mess with my maisha, maisha, I will mess with you. maisha, maisha. My bestie, Vipi beshte twende, my sister, vipi sister kata, my bestie, vipi beshte twende, my sister, vipi sister kata, my bestie, vipi beshte twende, my sister, vipi sister kata, vipi beshte twende, vipi sister kata. This is my maisha, maisha, Don't you mess with my maisha, maisha, 'Cause if you mess with my maisha, maisha, I will mess with you. maisha, maisha, 'Cause this is my maisha, maisha, Don't you mess with my Maisha, 'Cause if you mess with my Maisha. I will mess with you. That is Maisha, Nameless, and Issa playing right here in the 5 a.m. club, where we are throwing it back Thursday. Now it is time to be able to upgrade and just be able to, enhance and level up our vocabulary. It is that time to be able to know what our 2 words for the day are. So I usually bring you guys one in English and the other one in Sheng. Our English word for today is laden. Laden describes things that are heavily loaded with something, literally or figuratively. Now that is our English word for today. Our Sheng word for today is malo. Malo is a Sheng word that means to eat or to finish something. So kama una kunywa chai sai, sema ebu malo hadi nimalize. So malo is a Sheng word that means to eat or finish. So twende malo, twende tukamalo. Those are our words for today. This is Radio 254 and our hashtag for the show is 5 a.m. club. Jasho yatiririka, moyo wapiga, kila mtu anawika, hajui vile ya kusema. na hewa tunapewa, Yatiririka, moyo wapiga, kila mtu anawika, hajui vile ya kusema. na hewa tunapewa, mos, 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 Pole pole mos, mos, twazienda, mos, mos, haraka haraka haina baraka. mos, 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 Pole pole mos, mos, twazienda, mos, mos. haraka haraka haina baraka. Nani mwingine mamjua Kenya nzima kama mimi, mwenye kushika maiki na kuwapa Kiswahili shua, rhymes zikitua, rhymes za pasua vifua. Na safari hii ma MC na waombea dua, nikiwa hit kwa industry likimanuva kama mvua na nyesha mahewa, nikileta wako wengi lakini it's obvious I'm better. Hot in here, tumeshika maiki karibia. Brother kamata, sister kata, kiuno kwa mdundo na huu ndio mtindo. Mos, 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 Pole pole mos, mos, twazienda, mos, mos, haraka haraka haina baraka. mos, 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 Pole pole mos, mos, twazienda, mos, mos. haraka haraka haina baraka. Thanks to Bopas guy
guidance, there's no defiance. Navuta more crowds than Rainbow Alliance. So akiuliza sema ni Isa, meshika na kutu roga kabisa. Mahewa tunapewa na kukatika na hizi ngoma. Basi twazicheza na mpango, twazicheza mpaka jasho. Jasho yatiririka, moyo wapiga, kila mtu anawika, hadi vile ya kusema. mahewa tunapewa, Yatiririka, moyo wapiga, kila mtu anawika, hadi vile ya kusema. mahewa tunapewa. Mos, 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 Pole pole mos, mos, twazienda, mos, mos, haraka haraka haina baraka. mos, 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 Pole pole mos, mos, twazienda, mos, mos, haraka haraka haina baraka. mos, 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 Pole pole mos, mos, twazienda, mos, mos, haraka haraka haina baraka. mos, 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 Pole pole mos, mos, twazienda, mos, mos. haraka haraka haina baraka. Haraka haraka haina baraka. Bongo la biashara au sio? Black market ama vile tumtana ita mbra. Neza kupitia leo nikuonyesha ile kitu chemgani ni poa majioni ama usiku. Ni laptop noma ki14 inch hivi, mawaya ziko na screen yake ni fiti. Sele CD change ulisema aje nitemtoa sound iweke kwa gari kwenye ufa na macrom. Technology noma iongezee iPod tit madrisha basi wacha meze shavuta kio juu kuna moto nataka kuonyesha au kuna shughuli baadaye basi kuna mtu hapa lazima nimfungie kambi. Nasikia uko na simu noma magava kitokea utaniona chali yangu nenda Garissa utasikia madolari midubadilisha bei ya kutupa Q70 baadaye nikute ngazini juu ya mete chali yangu imefunga bills tuonane kesho. Ni ya leo, ni ya leo, Tunaziuza 50, ni ya leo, ni ya leo, tumezifungwa tu saizi. ni ya leo, ni ya leo, Wezi chukulie yako ni ya leo, ni ya leo. kwenye viatu na mng'aro. Niaje madhe, yo, niaje madhe. Siku aftari ulikuwa na shida sufuria, niko nazo lakini wewe nitakuzia tu 100. Unatumia tu stillware kutoa hizi alama, Lakini salama zinakaza kina Amina. si unajua vitu zingine madhe ufanana. Nitakupitia jioni, Joni aje Joni. Si unajua ule pala alinipatia burungo fulani ati nikuwe broker. Nitampiga bafa ameswa broker ukiuka mwisho akakuwa the owner. Ngoja ataona. Wendi aje niko na rangi ya nyumba. We tafuta soko na mali tunaweza uza ama tutumie cafe painting. Tupake watoi bora tu tupate senti. Unaka umesota, unakali duni. Sunibebeshe hizi mbao tukauze kaa kuni. Au kuna sidi ndani ya nyumba zimeharibika. Tunaweza wadanganya ni sidi za mtambaruka. Ama twende ghetto, tufungwe kibanda. Tuuzie kahawa nitakuonyesha itawabamba. Si mdalasini, si karafuu. Tutawachanganisha zote wasikie nafuu. Kisha ikiwabamba, si unajua nini nafuata? Kuwasanya nzumu na mambota. Washindoni mogoke meshikama ni kuota. Wakishika ujanja, kawo tunaanza. Kwa ile hali ya kuosha, rimi inapotea, segmile inapotea, tenze inapotea. Makarao wakikuja, gari na bembea, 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 bembea. Ni ya leo, ni ya leo, Tunaziuza 50, ni ya leo, ni ya leo, tumezifungwa tu saizi. ni ya leo, ni ya leo, Wezi chukulie yako ni ya leo, ni ya leo, kwenye viatu na mng'aro. ni ya leo, ni ya leo,
tunaziuza 50. Ni ya leo, ni ya leo. Tumezifungua tu saizi. Ni ya leo, ni ya leo. Wejichukulie yako. Ni ya leo, ni ya leo. Kwenye viatu na mng'aro. Hey madam, bring the alarm. Hey. Hey. Hey madam, bring the alarm. It's Bermudez and Big Pinna Boy. To become to a rock'em. You better run or shake your bottom. Hey Vanessa, come a little closer. Hey your mama, pull to me bumper. Easy feelings, siwezi kuzificha, and that is why I say why lie? You're so fly. Ukisema jump na uliza how high. Why lie? You're so fly. Ukisema jump na uliza how high. Yeah, twende nani mwingine kama wewe, mwenye umbo la kupendeza na umebeba, mwenye kuketi matatu na kulipishwa sare, mwenye kufanya mabeshte wapige makelele. Yeah, twende Nipe ruhusu nikupe busu, hata kama nikupe nusu. Mbona wanitesa, mbona wanipresha, mbona unateta eti mimi sina pesa? I'm just a guy trying to make a living, and that is why I started singing. Ala, wadhani mimi siwezi kujirusha. Ala, wadhani mimi siwezi kujitupa. Bala, msichana kama wewe wanifaa. A big black and a big fat nigga. why lie? You're so fly. Ukisema jump na uliza how high. Why lie? You're so fly. Ukisema jump na uliza how high. Yeah, you get and big pins, I'm a rap, it's on. Kimira na kibune, tapiro keep the bomb. And I guarantee that you won't live long. You won't live to see a first, second, third one. Ukinipa munjos while I sikatai, na ukinipa nusus while I sikatai. Siwezi kujidai, naanza kufurahi. Wanampa naye, ninafurahi. You're so fly. Ukisema jump na uliza how high. Why lie? You're so fly. Ukisema jump na uliza how high. Why you play with my psychology? When I'm liking your biology. Why you play with my psychology? When I'm liking your biology. Why you play with my psychology? When I'm liking your biology. Why you play with my psychology? When I'm liking your biology. Why lie? You're so fly. Ukisema jump na uliza how high. Why lie? You're so fly. Ukisema jump na uliza how high. Why lie? You're so fly. Ukisema jump na uliza how high. Why lie? You're so fly. Ukisema jump na uliza how high. Usimpe roho yako waza kwanza, wapi tofauti yake nao? Sina noma naye. Wo, wo, wo. Usimpe roho yako waza kwanza, wapi tofauti yake nao? Sina noma naye. Wo, wo, wo.
maisha. Wananiambia mimi ni malaika, ninawapendeza, wote wananiwaza. Siwezi wakata njaro zao manufaa. He's trying to blind you girl, he don't really love you. Usidanganyike, umwambie ajikate. Roho yako waza kwanza, wapi tofauti yake nao? Sina noma naye, usimpe roho yako waza kwanza, wapi tofauti yake nao? Sina noma naye, So many times I told you I'm the type of guy you'll never find messing around with your mind, alright. But ever since I've been away, you acting like I wanna play. Do you know how you make me feel? usimpe roho yako waza kwanza, wapi tofauti yake nao? Sina noma naye, usimpe roho yako waza kwanza, wapi tofauti yake nao? Sina noma naye, anakushow sigara kwa wingi na gnagda tu. Atiwe kukuwa na mita kuwa blanda juu. Mekuwa bad boy ever since standard 2. Kuchapa watoi mateke hadi na ganda mguu. Lakini ajui ya impaidi, akikuambia mini roughneck bad boy ndo unanipenda zaidi. Kila roho yako imechagua ishachagua, na hiyo ni kitu nikoshua hata yeye mwenye anajua ni Shinski. Baby una smell fresh kama lavender na cherry. Sinikuite Mariah jo vile umecarry ring kwenye belly na smile ya Halle Berry. Matake ya ni like since ni cheki kuteli. Jumi wanga juu ya maji jo kama ferry. Ni wanga magush na sedusa hata medusa. Na gusa kibusa anapata magoosebumps. 9 inches kwa boxers abas baby. usimpe roho yako waza kwanza, wapi tofauti yake nao? Sina noma naye, usimpe roho yako waza kwanza, wapi tofauti yake nao? Sina noma naye, This year's getting critical. Intale kichuo and physical. Nipe nafasi, nipe hii interval. Nikuoneshe loving is unbeatable. Na wambie wasintafie. Tuende nyumbani baby tusinzie. Nikupe detu ima kwa kalenda. Nikupe agenda kupenda bogi benda. Nimetia bidii bana simkubali. Ukinikataa na change ya best yako, kwani mtu wa nguvu kama mimi siwezi kaa bila manzi. Siwezi kwa kila siku najisikizia ndani kwa ndani. Nipe roho yako, nipe kila kitu yako. Shika maua ringia beste zako. Shika halua kulisha beste zako. usimpe roho yako waza kwanza, wapi tofauti yake nao? Sina noma naye, usimpe roho yako waza kwanza, wapi tofauti yake nao? Sina noma naye, sina noma nao. Usimpe roho yako waza kwanza, wapi tofauti yake nao? Sina noma naye. Another Homeboys Productions. What? Leo niko na nani jamu? Leo niko na nani jamu? Niko na Cheka na miko na tuna feel poa. Cheka na miko ni bachelor na ujaoa. Cheka na miko umekunywa na unakojoa. Usicheke na misa buniani man pesa tatoa. Jamaa leo netwa blind. Jam saa 11 ndio ilianza. Kwani leo ndio kila mtu piga simu. Ni Friday siku lazima tuheshimu. Shika mtoto wako mweke karibu nawe. Best yako mnulie pia naye. Mtu akileta noma hapa pikana naye. Mazi akileta maringo jo achana naye. Kuta mwingine mwambie nipe nawe. Kondom kibao tosikazie we. Safi twende ndani ya ndai manze. Bora usiwe mtaro waise. Nameless John lisikia na yake. Mwali mkazie itabidi metumetuma sachet. Kenya official iliwafanya drinking nation. Na kila Friday jo wagani vacation. Kuchoma nyama ndio kitu ya kwanza. Ushibe vipoki ugali nusu wake haraka. Kuchoma maini ndio kitu ya pili. Na ifurahi ndio tulianza na mapele.
10 ya jioni, kuna kitu inasumbua rohoni. Niko job, niko ndani ya ofisi, and I'm feeling kind of uneasy. Ninaanza kuperspirate, veins zangu zina vasodilate. I seem to be allergic to something, or something is allergic to me. Najaribu kucommunicate na my friends, lakini hata my SMS haziendi. Naangalia nje ya dirisha, magari ndizo hizo, bumper to bumper. Hata mzazi hajisikii na kazi, madem wote ofisi wamevaa minisketi. Kwani no nini today? It is okay, okay. Friday, it's okay. Friday, it's okay. Friday, it's okay. Friday, it's Friday. It's Friday. Ya vile unaanza kutubamba saa ngapi, na mamanzi wanaleta kama ngapi. Ukikamale matwins mambo safi, nyundo leo inashikana na makabati. Friday kabla nitoke lazima nimevajo, uwezi tunaweza mbukia manzi fajo, na manzi wapatikani kwa bajo. Tumu na mleta chukua kaseti jo, jibanze na utunde nayo kwacho, na ikata kwenda maji tu kwando. Cruising kwa gari na pitia Koinange, kula na macho tu mzee unaonaje. Usione vile watoto wakamejirembesha, na kwa klabu wanaume ndio hao wanachekesha. Friday kufanyika joga zinanishangaza, wasichana kwanza vile wako wanazisambaza. Lakini hakuna shida, ni Friday tena, sau shida zako zote ndio waanze kucheka. Wewe kunarukia kubaba hakuna cha kuteta, bora tu mfukoni msenta na mapesa. It is okay, okay. Friday, it's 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 okay. It is Thursday. It is Throwback Thursday here on Radio 254. That is Furahi Day by Nonini, playing right here on Radio 254. I'm about to get into our quote for today, and I want to say that life is from the inside out. When you shift on the inside, life shifts on the outside. What does this mean? Now, most of us are doing it all wrong. We're living our lives from the outside in, when really life wants to be lived from the inside out. Sounds like something that we should all explore. The outside in approach is a source of constant stress and anxiety. Trust you me, I have been there. It's understandable that we ended up here, at this place of confusion, of being overwhelmed, and this constant struggle, because we have been conditioned by our surroundings, our peers, our well-meaning but sometimes equally confused parents and communities to look outside of ourselves for the answers. Well, I am here to tell you that yes, we have been doing it wrong, and you definitely need to be able to look within, because that is the way that you will be able to change everything that is outside of you. And when you are living from the outside in, you are seeking the approval of others, define your value as a human being. You measure your success by the magnitude of your external achievements. So what I want you guys to do instead is live from the inside out. Choose to love and accept yourself. You should be able to measure your success by your willingness to try and fail, because your commitment is what you are going to be able to get or help you get from point A to point B. You need to be able to
train yourself to focus on your own priorities. And if you feel any jealousy arising you, then celebrate the other person's success, and you are going to be more grounded and more accepting if you just focus on yourself. And if you are able to do this, take some time and just write down the things that mean something to you, the things that you want to be able to change, these things that you need to be able to, just level up. Just to be clear, I'm not talking about being delusional or ignoring the facts of what is happening around you. No, what I want you to be able to do is look through life with a completely new set of eyes, with a heart full of self-love and gratitude. That is what you need to be able to do. And just this curiosity and passion for life, because that is what will drive you into the know. So our quote for today is, life is from the inside out. When you shift on the inside, life shifts on the outside. This is the 5 a.m. Club. I'm your host with the most, Sonia Pinto, making sure that you start your morning off on a high and great note. This is the 5 a.m. Club. Hashtag 5 a.m. Club on all our social media platforms. Vitanifanya mimi nini? Tishi, babaishi, maisha nayoishi, haya nikubali. Tishi, babaishi, maisha nayoishi, haya nikubali. Bila spare tire nasafiri kwenye barabara ya maisha bila kutaka, saa yoyote naweza kupata pancha. Kwa hivyo naendesha gari yangu pole pole sana. Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Asante Baba kwa kunisaidia kujua, ukiotesha mazuri mazuri utavuna. Tangu siku yangu ya kuzaliwa mpaka siku hii tumefika. Hakuna mtu angewahi fikiria sifa za Isa, yule kijana aliyekuwa kikaa jobless kona kisaga gomba. Ijapokuwa amesoma, angekuwa akisikizwa kwa redio, matamshi kukubaliwa na kila masikio, kucheza kuku dansa au chakacha ndio matokeo. Leo ni leo, nikilegea cha kwangu kitapepea. Si mimi, ni maisha ninayoishi. Hamnitishi, hamnibabaishi. Tishi, hamnibabaishi, maisha nayoishi, haya nikubali. Tishi, hamnibabaishi, maisha nayoishi, haya nikubali. Niliambiwa kidole kimoja kiwezi uwa chawa, ndege hawezi kupaa bila mabawa. Bila nyinyi singefika hapa, bila mpira utachezaje gemu ya kandanda? Asanteni kwa kunipa moto wa kuandika, asanteni wakati wa vita kunisimamia, asanteni kwa kuwika. Mtu akimshika ametushika, na hiyo ni shida. Pirates mpaka kufa, na singependa kukufa bila nyinyi kujua mimi si mimi bila nyinyi, na nyinyi ndio maisha ninayoishi, ndo sababu hawanitishi. Hamnibabaishi, maisha nayoishi, haya nikubali mimi. Hamnibabaishi, maisha nayoishi, haya nikubali mimi. Nimefika, ongeza volume na ukaribie speaker ya tatunia, kila mtu aliyenisaidia, kutoka ugopa DJs mpaka in the booth DJs walio call presenter na kumwambia replay. Hiyo ngoma imetubamba, asanta. Ndio sababu polisi, ma MC, maadui, hii industry hawanitishi, hawanibabaishi. Maisha ninayoishi hayani kubali. Tishi, hamnibabaishi, maisha nayoishi, haya nikubali. Tishi, hamnibabaishi,
haunibabaishi, maisha nayoishi haya nikubali, haunitishi-tishi. King of the jungle, love child, first lady, Washington Hammer. Ladies and gentlemen, introducing East African Bashman crew. Baby, know them fire. Break it. You know them fire. Break it. You know we fire. Break it. You know we fire. Break it. Fire. Fire. You know we fire. Yes, man, we fire. You know we fire. Lay. You know we fire. Inna the club, everybody just push up your hand. Hey oh, hey oh. Pretty girl from the block, put you wind up your waist. Hey oh, hey oh. All of them good boy around just mash up the place. Hey oh, hey oh. This are the East African reggae bashment crew. Hey oh, hey oh. Inna the place, good girl step up, no man contest. Who that one fittest? East African bashment, the best. Look how we spread fire upon the place. Flash up on your lighter, rooms we are blessed. It no matter wearing trouser or dress. Party is a party, so we blaze up the place. Party is a party, so we blaze up the place. Say goodbye, won't you come with me? Light under the sycamore tree, and after maybe you and me can go down a Shashamani. Goodbye, won't you come with me? Light under the sycamore tree, and after maybe you and me can go down a Shashamani. Inna the club, everybody just push up your hand. Hey oh, hey oh. Pretty girl from the block, put you wind up your waist. Hey oh, hey oh. All of them good boy around just mash up the place. Hey oh, hey oh. This are the East African reggae bashment crew. Hey oh, hey oh. Unstoppable combinations, it's the booties. Step on stage like we step in a movie. Love shall be violent, your son, you better sue me. It take a whole lot of problem for do me. Can a love child never get a chance with you? East African lady, my bashment lady. Can a love child never get a chance with you? East African lady, my bashment lady. Excuse me. Number one, me a band them. Bad man, me king, me surround them. If them no special excuses, well, a woman, I'm just provoke them. Strong face of five while they wake them a cry. Eliminate all the boss man around. Put them a hand for the tight on them out. Step up them head with a get the hand ball. Inna the club, everybody just push up your hand. Hey oh, hey oh. Pretty girl from the block, put you wind up your waist. Hey oh, hey oh. All of them good boy around just mash up the place. Hey oh, hey oh. This are the East African reggae bashment crew. Hey oh, hey oh. Hold it up now, my baby girl. Me want to make sure me get a better angle. Cause my name is King for the jungle. That's why me must get in a better angle. Hold it up now, my baby girl. Me want to get in a better angle. Cause my name is King for the jungle. That's why me must get in a better angle. Sometimes I feel so nice, and I wanna get close to you. Cause when I get so close to you, my girl, I feel so nice. Sometimes I feel so nice when I get close to you. Necessary noise, baby cool. East African reggae bashment. Inna the club, everybody just push up your hand. Hey oh, hey oh. Pretty girl from the block, put you wind up your waist. Hey oh, hey oh. All of them good boy around just mash up the place. Hey oh, hey oh. This are the East African reggae bashment crew. Hey oh, hey oh. Inna the club, everybody just push up your hand. Hey oh, hey oh. Pretty girl from the block, put you wind up your waist. Hey oh, hey oh. All of them good boy around just mash up the place. Hey oh, hey oh. This are the East African reggae bashment crew. Hey oh, hey oh.
Station presents Inspector Eastern Lenny. Tumekuja kuwashika. Tumekuja kuwashika. Halo, mkwapi wa dada? Mama zile niko sexy. Niko tayari kuienda traki na si mabeste mko poa. Niko freshi. Niko tayari kuienda traki na si. Kamata, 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 wako, wako. Kamata, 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 wako, wako. Nipe maiki, maji na mafuta, kibiriti nipate kuwachemsha, spika mbili tupate kuwaamsha, ili na maiki tupate kuwachoma, kisha wapate kucheza hizo ngoma. kwa sababu kila mtu yajua kuna traki ambayo inagonga kama traki ya ogopa. Bumba, bumba, bumba. Basi weka mkono kwenye kiuno na usawanishe sawa na mdundo. Peleka nyuma, rudisha mbele, sote tupige makelele. Mama zile niko sexy. Niko tayari kuienda traki na si mabeste mko poa. Niko freshi. Niko tayari kuienda traki na si. Kamata, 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 wako, wako. Kamata, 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 wako, wako. Tunaposhika mic nasema tena tuna flow pamoja, basi sasa tunacheza hizo songs. Kwa jameni kujeni msikie hii flow. Basi weka mkono kwenye kiuno na usawanishe sawa na mdundo. Peleka nyuma, rudisha mbele, sote tupige makelele. Mama zile niko sexy. Niko tayari kuienda traki na si mabeste mko poa. Niko freshi. Niko tayari kuienda traki na si. Mama zile niko sexy. Niko tayari kuienda traki na si mabeste mko poa. Niko freshi. Niko tayari kuienda traki na si. Tulienda mbali tukarudi tena, na tuliporudi wanawika unatoka ogopa show. Tulienda mbali tukarudi tena, na tuliporudi wanawika unatoka ogopa show. Umwaka na moto tutawaka, na wote waliongea takataka bila shaka watash. Umwaka Mama zile niko sexy. Niko tayari kuienda traki na si mabeste mko poa. Niko freshi. Niko tayari kuienda traki na si. Mama zile niko sexy. Niko tayari kuienda traki na si mabeste mko poa. Niko freshi. Niko tayari kuienda traki na si. kamata, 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 wako, wako. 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 Jua kale kiasi imenibamba bamba, genge jina ni bamba mbaya, kiasi yani mziki yani ukisikia ni musikia sijui aje, mkanipige ndugu kiasi watu mnajua ni aje
kitu yoyote taambia leo tanijibu tu. Maisha yangu tamu siku hizi nanrarukia mbaya, lakini mama wakituliza kabla pombe niwe tabidi mwacha kabisa ama naanze kuikunywa. Ona venywele zangu zimerefuka mpaka ataniambia zipunguze. Walikuwa na furaha nimeacha ngoma sababu nimepotea. Ngoma ni mingi, ngoma si na zote zikopoa kama mtelemekiwa mnazi ama imegusiwa. Kengo mina kubamba basi ukatike neke na kushika songeze sauti ya tenze. Chukua chali yako, chukua manzi yako, mweke karibu sitoke nae. Leo hata sitaki tupe mkono juu mimi nitingishie tu kichwa yako. Sitaki ukatike sana mpaka uvunje mguu, nisaidie tu kuimba. Watu jana walinishike kabidi nimwachia yao. Best yangu akaanza kubishana nao, akanamazishwa na mambao. Itali yangu jisikia manene ya watu wana huruma hata. Juzi gari ya mafuta ikaanguka, so naangalia watu wakiva. Na machoma kila mali, kachumbari poa lakini ongeze kitunguu. Wale wameponea wapeleke hosi watatibiwa na madaktari. Wengine wakuja job wanasema leo hajamaliziwa ile ganzi yao. Usipotibiwa saa utaona tu maisha yako kikuacha. Lakini sio na wasiwasi, tarudi tu baada madakika. Hebu niambie upande mwingine nikupoa ama nikubaya hivi? Kumetulia ama watu wanaungua ama watu wanaiva hivi? Nasikia raha so wamechanuka siku hizi, ngoma mbazi siku hizi hata. Pia nasikia raha unaweza chinjia manzi siku hizi hata kani mzee wako. Kabla niende kumuona lazima nipige nguo pasi nzipake mafuta. Na hakikishe ngoza safi na kasi matao mfukoni nikiwa na ganzi hata. Leo lazima nijokana nipenda sana ama labda ananichukia. Lazima nijokata za misha yote ama tayekelea. Akikataa nachana naenda kutafuta mwingine msupa tu. Na najua tapata Kiswahili yangu ni mambo yote hapa kuna cha lugha. After hiyo tunakuta vitu mcha tunatulia. nikuje Nairobi, watu wangu wa majengo sijawasahau. Sikia hii bro, najua nimekosa sana, ndo nimeandika hii barua mjue vile nafanya. Hopu uko Nyeri bado munakazana, kabla niendelee salimia sana mother. Najua unashindwa wapi nilikuwa nalala, Kilimo alinichukua kaniweka kama brother, kanipatia mavazi na kitu ya kumanga. Tangu nitoe ngoma yangu ya ulevi, huko Nairobi nimejua watu wengi, wengine wazuri wengine wanipendi, sijali majengo linifunza kaki jeshi. Huko Kalif muenda jino moja, ama bezi ya mazidi kushikisha gomba. Doi kingia nitakuja kuwaona, kina Omari kina Juma kina Zoa. We wasalimie na uambie niko poa, niko poa.
jamaa niko poa. Niko poa. Leta barua yako nilishika. Sijawatupa jamaa, hope mko poa. Meta barua yako nilishika, lakini ukuniambia kama mhogo yangu ilifika. Ukunyeri na kuambia tu ni mashida, mpaka nimefikiria kuwapiga ngeta. By the way, yule mama Mkamba, mama Katanga sikuiza shakuwa mwizi. Yoko nali kutakio walichizi. Utatoa moshi, nebro mkubwa na kazana na dini. Sana Nairobi nataka nikuje lini. Siku moja hivi nishikishe miti. Nasikia Nairobi wanakuita Okwa. Lakini kumbuka mafanzi wa Mother niliambia umtumie ganzi. Miss kufiti yangu nenda kunywa maji. Lakini nakuombea endelea na kazi. Niko poa. Leta barua yako nilishika. Sijawatupa jamaa, niko poa. Niko poa. Leta barua yako nilishika. Sijawatupa jamaa, hope mko poa. Hello, ni nani? Umesahau sauti yangu kiati. Pole, ulinunua simu bana, hatuwezi nipigia mimi nipate namba. Hii ni simu ya jamii, hata sina kredita katika saa hii. Hello, mulipata zile doni litumon sato. Wase uniuliza utakuta lini. Usiwasahau wataka unakatiti. Ukikatiti usisahau kititi. Nikikuta ndawanunulia maji, Mobama mtakunywa na majaki. Wasi ndo meanza kuongea. Wase wa ghetto usisahau kuambia, kama Mungu aliniondolea mashida, hajawasahau siku yenu inafika. Inshallah usibadilike sana. Hata kama siku hizi nitwa ukungu, siwezi sahau nina damu ya umajengo. Wazigotea watu wa Nairobi, wazigotea majengo ya Nyeri. Simu itakatika nitakupigia jioni. Gota. Niko poa. Leta barua yako nilishika. Sijawatupa jamaa, niko poa. Niko poa. Leta barua yako nilishika. Sijawatupa jamaa, hope mko poa. Niko poa. Niko poa. Leta barua yako nilishika. Sijawatupa jamaa, niko poa. It is a throwback Thursday right here on the 5 a.m. club, and we are about to get into our lyric for today. Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane, tujijenge nchi yetu. This almost became our national anthem because it is one of those amazing patriotic songs that we have by Eric Wanaina. The song is Daima Mkenya. I'm just gonna say the lyrics one more time. Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane, tuijenge nchi yetu. That is Daima Mkenya. And as I said, it almost became our national anthem. And of course, I'm going to play it. This is Daima Mimi Mkenya by Eric Wanaina. Ni fahari yetu, undugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane,
tuijenge nchi yetu, pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Kwa uchungu na mateso, kwa vilio na huzuni, tulinyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani. Hawakushtushwa na risasi au kufungwa gerezani, nia yao ukombozi, kuvunja pingu za ukoloni. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Wajibu wetu ni kuishi kwa upendo, kutoka ziwa mpaka pwani, kaskazini na kusini. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Yeah, Big Chocolate Mode. Yeah, 2004. Prezzo. Okay, let's go. Mafans mi nawapenda wote, my haters kama mnipendi. Kule Disembe
meza wembe na wapa life kama Saida Karole. Na wenye wivu wajinyonge, mafans mi na wapenda wote. Mafans mi na wapenda wote, na ma-autograph mtasign siku zote. Na washukuru walioni hold down, na kwa hii rap game sitawa let down. I promise, mi na wapa promise too, album yangu itakuwa hits tupu. So you better act like you know. Wakiuliza nana na roga sema prezo. Oh really though, once again here we go. It's the Jackson knocking on your door. Na wapa vitu haters, na wapa mambo, na wapa vidonge wakitema shauri yao. Mina count blessings zangu Joe, na mpende msipende ndivyo ilivyo. On my two still moving on strong. Waliodhani sita make it, damn you're dead wrong. Na kama uko down basi sing my song. Kama kufloss is wrong, I can't be right. Na kama uko down basi sing along. Kama kufloss is wrong, mazee I can't be right. My fans mi na wapenda wote. My haters kama mnipendi, kule Disembe meza wembe na wapa life kama Saida Karole. Na wenye wivu wajinyonge, mafans mi na wapenda wote. Verse 2 na dedicate kwa mafools wenye PhDs, my player hating degrees. Wana taka kumvuta prezo down, lakini mimi na washo haiwezekani. Clown all this kwa sababu ya madem wao wanasema na wa drive insane kwenye membrane. And I'm like sure you're right, and if you're down with CMB for sure we'll be tight. And if you're knocked down basi take a hike, cause I got my fans and with that I'm alright. So si wahitaji nyie wala hamni baba ishi nyie. Nazidi kuzipokea tele baraka zangu nikisonga mbele. Critics si wahitaji nyie wala hamni baba ishi nyie. Nazidi kuzipokea tele baraka zangu nikisonga mbele. Haya twende, everyday napokea baraka zangu nikisonga mbele. Haya twende, kila siku napokea baraka zangu nikisonga mbele. My fans, my fans mi na wapenda wote. My haters kama mnipendi, kule Disembe meza wembe na wapa life kama Saida Karole. Na wenye wivu wajinyonge, mafans mi na wapenda wote. Sasa thanks to my fans nimekuwa superstar. Thanks to the radio presenters waliopiga ngoma zangu rewind selector, DJ Styles, and I'm the heavy hitters. In general I want to shukuru the media for making a brother like me get even bigger. CMB my family, now I wanna forget the haters. Let's make this paper. Adam and the whole stuff of Insider, thanks for holding me down. Me na wapenda wote, California yote. Clomo wazijo kwa kunipa genge. Big Ted, True Black na Big Kev, thanks to your maze, your boys breaking bread. Off my head na wapenda wo, just a couple dramas that I know. Oh, my fans, mi na wapenda wote. Autographs mtasign siku zote. My fans, mi na wapenda wote. Na ma autograph mtasign siku zote. My fans, mi na wapenda wote. My haters kama mnipendi, kule Disembe meza wembe na wapa life kama Saida Karole. Na wenye wivu wajinyonge, my fans, mi na wapenda wote. My fans mi na wapenda wote. My haters kama mnipendi, kule Disembe meza wembe na wapa life kama Saida Karole. Na wenye wivu wajinyonge, my fans mi na wapenda wote. I need more psycho, man. Yeah. Here's another one. I hit like the other one, only better than the other one. Oh go pop, please let's get it done. South Sea's finest. Umwaka kakilo za goma tutabamba. Isa bikina keira twahanda. Hizi traki za bamba. Mamanzi, mabeshe wanaji mababi. Achili tulikana kwamba South Sea is moto. Ogopa ya bamba.
nimekuja tena kuwaburudisha, ma MC nimekuja tena kuwatinga, na Kiswahili ndio ninawakilisha. Hii ni vita yakifanyika, yanafanyika unapokaribia speaker, na kuhisi kama heaven umefika, kwa sababu ya hino kolabo mpya. Ni Isa, Big P, Keira, Twaleta, kila mwaka tunamoto kwambia huu mwaka itabaki imeacha kila mja mshanga. Mwaka kakilo za gomba tutabamba, Isa, Big P na Keira Stranda, hizi traki za bamba, mamanzi mabeshe wanaji mababi, achili julikana kwamba sauti is moto, ogopa ya bamba. Mad straight to the open, number one need no option. Shake your booty to the motion, we need no magic potion. Kato lang, kato wang, every track is a bang. Definitely one crew, Pirates is the gun. we are hot in the block, yeah, smoke in your lungs. Me a time, me a tracks, your gopas outcome. Now sing, let's sing to the songs that we sang. Everything that we did is about to be done. Big Pin representing for the whole town clan. Aye, our let's chill, let's make another plan. Aye, our no doubt, straight to number one. South Sea's finest, we are the veterans. Umwaka kakilo za gomba tutabamba, Isa, Big P na Keira Stranda, hizi traki za bamba, mamanzi mabeshe wanaji mababi, achili julikana kwamba sauti is moto, ogopa ya bamba. Naitaanza drop bus kishani wapeleke tu kama high tide. They analyze them see super duper crowd pleaser, representing the duo with the Big Pin and Isa. Jawapa drop first, Bill and us. Where's the cool place the crowd first? I'm already you know, Nick came first. Niggas spit verses kama molasses. Kweli mi mchungu kama ile mic anthem. I spit fire like a dragon, so don't touch them. This is the right anthem for Nairobi bandits. Yo, na kama welewe watu waipenda, I'm the number one super rank contender. Nikki and the collabo still family. Ogopa one bamba one Ganza link. It's a Big Pin tough title link. K-pop no doubt be a lumper link. So watch out, let us bumper now. Then till the honeymoon we be party time. Bamba, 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 bamba. Say hey, hey, it's more joy this up in the track. Ogopa now we do it. I'm in fire now. Umwaka kakilo za gomba tutabamba, Isa, Big P na Keira Stranda, hizi traki za bamba, mamanzi mabeshe wanaji mababi, achili julikana kwamba sauti is moto, ogopa ya bamba. Umwaka kakilo za gomba tutabamba, Isa, Big P na Keira Stranda, hizi traki za bamba, mamanzi mabeshe wanaji mababi, achili julikana kwamba sauti is moto, ogopa ya bamba. Umwaka kakilo za gomba tutabamba, Isa, Big P na Keira Stranda, hizi traki za bamba, mamanzi mabeshe wanaji mababi, achili julikana kwamba sauti is moto, ogopa ya bamba. Ya Bamba, that is Bamba, Isa, Big Peen, and K-Rupt playing right here on the 5 a.m. club. It is now 7:06 in the morning, and we're about to get into the news and find out what has been happening in Kenya. KEMSA defends companies blamed for bungled 3.7 billion anti-mosquito nets tender. The Kenya Medical Supplies Authority, KEMSA, has defended the two companies it pre-qualified for a 3.7 billion anti-mosquito net tender, but which were disqualified by the Global Fund, which was to finance the process. Uhuru not invited for my book launch, Duale. Defense Cabinet Secretary Aden Duale says former President Uhuru Kenyatta has not been invited to the launch of his new book set to take place on Thursday. The launch of the book, titled For the Record, is set to graced by President William Ruto and will be attended by dignitaries, cabinet secretaries, political and business leaders.
Experts oppose housing levy proposed under the financial bill. The proposed housing levy under the finance bill seeking to deduct 3% from salaried employees, which will be matched by employers but not exceeding 5,000 shillings, has been met with criticism from experts. Nyahururu police seized 10,000 liters of illicit brew as officers intensify crackdown. Security agencies in Nyahururu and its environs have intensified the fight against illicit brews in the area in a bid to bring the culprits to book. Patrick Nyangweso appointed Chamber of Commerce CEO. The Kenya National Chamber of Commerce and Industry on Wednesday announced the appointment of Patrick Nyangweso as its chief executive officer. Through a notice in the local, KNCCI President Richard Ngatia described Nyangweso as a focused and experienced professional with over 24 years of experience in planning, policy, and project management across the public and private sectors. State moves to end one-man show as Mackenzie Ezekiel churches face closure. The state has moved to end the one-man show that it says has turned some religious organizations into cults, with the Office of the Attorney General proposing tough laws to rein in rogue preachers. The draft associations bill makes it mandatory for religious organizations to have corporate governance and stipulates new tough regulations. EACC presents audit reports on judiciary to CJ Kome. The Ethics and Anti-Corruption Commission has sent 2 reports on judicial audit to Chief Justice Martha Koome. The reports submitted on Wednesday contain findings on examination into systems, policies, procedures, and practices of registry operations and management of government-funded construction projects in the judiciary. Kenya-UK signed new security agreements during Tom Tuggett's Nairobi visit. The UK and Kenya have signed new agreements that will boost corporate-owned security. The agreements were signed between UK Security Minister Tom and his Kenyan counterpart for the Interior and National Administration docket, Professor Kithure Kindiki. Yvonne Okwara takes over Tuesday night as Sam Gituku assumes new role in Citizen TV Prime changes. Citizen TV, Kenya's top television station, has announced changes to its prime time slot that will see senior anchors Yvonne Okwara Matole and Sam Gituku take on new roles. This follows the departure of Wahigia Mwaura, the former host of the popular Newsnight show, to the BBC. Raila issues final warning, accuses Kenya Kwanza of frustrating bipartisan talks. Azimio la Umoja One Kenya coalition party leader Raila Odinga has fired a warning shot at the Kenya Kwanza government, accusing its members of attempting of sabotage the ongoing bipartisan talks. In a statement on Wednesday, Mr. Odinga accused the President William Ruto-led party of provoking the opposition to scuttle the ongoing dialogue by crippling Azimio-affiliated parties, especially by the Jubilee Party. This is the Kenya news, and now you're in the know with what has been happening in Kenya. Make sure that you keep it Kenyan and you keep it right here on the 5 a.m. show.
California vitu mzuri, tunaendelea mbele, hakuna cha huzuni hapa, furani tele. Kwa wale wamesahau mziki yangu bado ni genge, kwa wale wanatudharau tafadhali msifanye nicheke. Sitadanganya jamani, nimerudi studio leo na nasikia poa, na najua mnapenda kusikia sauti yangu, kwa hivyo ngoma poa tu ndo tazidi kutoa. Unatulia nini bana, mka tuzitoke. Unapanguza nini bana, wacha jasho imwagike kote. Hata kama kuna ukame tunajituliza na maji baridi. Clemo raundi ameniambia nikute na ngoma mbili mbili. Moral wacha iwabambe na mjipandishe juu ka bendera na mwimbe ngoma ka national anthem. Nataka tu heshima yako, nataka tu furaha yako, ndio ujue mahali bidii yangu imetoka. Nataka tu heshima yako, nataka tu furaha yako, ndio ujue mahali bidii yangu imetoka. Anacho watu wengi sana wakule raundini, atieni pia mi ninone. Safari yangu ngepeleka mbio, lakini mama kwenda pole pole. Usifikire nimechoka, niko na nguvu kazi ile ngombe nyona mtaani. Sitachoka kutafuta majani, sitachoka kuendelea na safari. Wacha mguu zangu zitembee, wasanii wote wa nguvu wa pepe. Kimaisha na kila kitu wanafanya ni bidii na utafika pale unataka. Hata nikigonga so bado mziki zangu sitaacha kusambaza. Nimeamka chali yangu na sioni tena ka chalala. Weka mattress kando tunaenda kazi, weka stress kando mambo kwe safi. Moral watu wangare, moral watu watambe, na mjipandishe juu ka bendera na mwimbe ngoma ka national anthem. Nataka tu heshima yako, nataka tu furaha yako, ndio ujue mahali bidii yangu imetoka. Nataka tu heshima yako, nataka tu furaha yako, ndio ujue mahali bidii yangu imetoka. Bidii yangu imelazimisha watu wengi sana waruke. Asali bado nawapatia, tiongeza sukari utamu isishuke. Nikipanda tafana vile roho yangu inataka, sitapotea tena tankione wengine wakitukata. Pilipili ni aje sikujo nisaidie kwa kamata, lakini sijui itakuaje tukiwa roga sana. Sijui atajisaidiaje tukiwa bonda sana. Tuwafundisha kupumzisha nyundo na bado weze kuflex mkono vizuri. Kuingia gym kupanua kifua kiasi na kupumua vizuri. Nataka tu heshima yako, nataka tu furaha yako, ndio ujue mahali bidii yangu imetoka. Nataka tu heshima yako, nataka tu furaha yako, ndio ujue mahali bidii yangu imetoka. Nataka tu heshima yako, nataka tu furaha yako, ndio ujue mahali bidii yangu imetoka. Nataka tu heshima yako, nataka tu furaha yako, ndio ujue mahali bidii yangu imetoka. No nene, yeah. Introducing Bonnie and Prussia, Nagabu, Jesse on this. Si lazima si lazima Si lazima tutu, tunazenda home na tuchitu. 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 si lazima tutu, tunaweza kwenda kwanza ketani. Twende baby tupate matani, leo kuna cha kukaga ndani. Wacha nikuli kutoka kwenye neck, back, lips mpaka kwa hips. Si ati kila saa nikiku undress, si ati kila saa nitakukares, si ati kila saa ni mambo ya sex. Si lazima, si lazima. Najua baby wewe unataka
pia mi matime huwa kanataka, lakini leo mazemi sijisikii. Hata mi maze kichwa kinauma, tumbo pia nasikia ikisokota, na kuna venye nasikia kukaokosa. Si lazima tudu, tunazenda home na tuchitu. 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 Ati nasikia kokota, ngoja kwanza mvue hii mbota. Si lazima tudu, tunaeza enda jake tukachill tu. Na huku mina jitu kwa kona, nikikucheki tu kasi jisikijo, tunaeza bonga. Wanasema gamai ndio afrodisi ya kutosha, nikiangalia trao tu hivi nimetokwa. Tuko story yako wedisha kwa ngodha, itakuwaje jo story zikatika. Hii movie tunacheki jo manze ikiisha. Kwanza umini umevaa manze inanimaliza. Nataka kugusa lakini jo staki, nataka kulala jo kushanvua shati. Generation kibao jo sina bahati. Tunazenda home na tuchitu. Si lazima tudu, tunazenda home na tuchitu. Si lazima tudu, tunazenda home na tuchitu. Si lazima tudu, tunazenda home na tuchitu. Karibia ma, karibia, pata tot, bamba bia. Tayari nishakwambia, sio lazima nitaingia. Ni ile day ya kufurahia, hakuna changono, ni mziki na gate. Mimi na we hadi ngware, kata kiuno, kila kiungo, pata mdundo. Ruka bed ma, ruka bed. Mwazi wanukia, mami wavutia, macho yako pia. Pinduka tu, tingisha tu, angusha tu, weka jua, wacha tu. Si lazima tudu, tunazenda home na tuchitu. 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 Dem anachungulia kile mina do, anachanganikiwa ananiangalia kile mina want, anachanganikiwa anachungulia kile mina do, anachanganikiwa ananiangalia kile mina want, anachanganikiwa. Si lazima to do, that is P Unit and Nonini playing right here in the 5 a.m. club. It is now time to get to our topic for today. I am going to be talking to you guys about the 12 laws of the universe to help you live your life to the fullest. I'm going to tell you guys that everything is energy, and that's all there is to it. Match the frequency of the reality you want, and you cannot help but get that reality. It can be no other way. This is not philosophy, this is physics. So I want us to be able to talk about something I stumbled upon a couple of years back. I discovered that there was something called the law of attraction. When you want something, all the universe conspires in helping you to achieve it. I don't know, does it sound true? Or maybe you're thinking, ay, sasa huyu dem anasema nini? Well, I want us to be able to talk about how it is that we are able to live life and get what we want. And the law of attraction is a concept that I learned upon reading the book called The Secret by Rhonda Byrne, and thereafter implementing it to the best capacity of my life. And I have really been trying, and there are the law of attraction, and it happens to be is just one of those laws of life that are just governing us and giving us the principles of everything that happens within us and in the universe. So why are these laws so important? Because for starters,
These laws are what have been the basis of everything. From the tiniest atom to the largest sun, everything has stemmed from these laws. Yani, these laws are the ones that you definitely need to be able to practice, to understand, and I will be able to take you through the 12 laws of life. And the truth is, some of you people are probably doing it, but you do not know. So how about we consciously start using them to better our life, and through that, the world that we live in. So I'm going to start with the first law, which is the law of divine oneness. The first law states that everything, and I mean everything, is connected to everything else. What we think, what we say, what we do or believe will have a corresponding effect on others as well as the universe around us. Now, according to the law, all of humanity and God are one. Sonia, what do you mean? The energy of God is everywhere, all the time, and all at once, and it flows through everything that is living or that isn't. Each soul is said to be part of God's energy. And I think I am preaching to the choir when I say this. The energy of God is everywhere, all at once, and it flows through everything. Each soul is said to be part of God's energy. And what I'm going to say is that this is very, very true. Have you ever heard the saying that there is a little bit of God in all of us? Sijui kama mliambiwa hivyo, but let me tell you guys, God made us to be in his own image and self. Now, it is because of this law that everything that exists, both seen or unseen, is connected to everything. Yes, when we become aware of this law and believe that everything is one, yani we are just all connected, the way we think and the way we act with respect to everyone and everything around us will change, because we will see our own reflection in the people and the things that are around us. It means that the more good we think about others, the better it comes back to us and becomes us. Yes, I mean that everything in the universe is made up of energy, and there's energy around us 24/7. You, your friend, your enemy, the chair you're sitting on, the laptop you are working on, the phone or device that you're listening in from has energy, and this energy is what as we talk about the laws of life. Remember, the law of divine oneness is the first one, because this is the basic rule of life, is that everything is energy. And I'm gonna tell you guys that we are all connected and we are one. The second law is the law of vibration. Now, according to this law, anything that exists in our universe here, whether seen or unseen, broken down into and analyzed in its purest and most basic form, consists of pure energy or light, which resonates and exists as a vibrant frequency or pattern. Now, some people call this your aura. You know, somebody's like, I can feel your aura. I know how to judge people based on their aura and their energy, which is also the color of the magnetic field you reflect. What I'm saying is, every thought and every feeling has its own vibration, and these vibrations find similar frequencies when another object, person,
thought or feeling give out the same vibration. Yani everything in this life has an aura and a vibration. That's why and how we find and connect with like-minded people in this universe. It's because of that particular moment in time where there was at the same wavelength as the other person now. According to science, and this is just something that I have been reading on, and I'm just trying to educate myself and coming here just to shed some light. Now, according to science, everything in the manifest universe is made up of energy, the sizes of which are quantified by the amount of vibration and the frequency that are given out. And you know what, guys? And you probably don't think about this. It all begins in the thoughts we think. When they say thoughts are things, let me tell you something. It is very, very true. That is why I start this show with the morning affirmations, because thoughts are things. What you think, what you say to yourself is energy, and it is very, very crucial that you are giving yourself some good energy. What you're feeling in the current moment determines your vibration and the frequency that you are on. So when they say that, oh, I can see that your aura and you just have good vibes, well, please make sure that your vibrations are on the right side. This is the 5 a.m. Club. Our hashtag is the 5 a.m. Club, and our Twitter handle is radio254 online. Let me know what you think about the laws of life. It is Throwback Thursday, so we are kicking it back on our show. This is Radio 254. No nini 2003 chukua hiyo simu, pigia manzi yako na mwambie we kamu. Kwani nini? Ujamona manzi tamwambia kamu, mwambie akuje. Leoni Leoni Leyo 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 Leoni Leoni Leyo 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 Leoni kwa keza kamu stoki hapa we kamu, kwa hivyo ukitaka we kamu Leoni kwa keza kamu stoki hapa we kamu, kwa hivyo ukitaka we kamu. Home leo utanipata jo, sitatoka kuandika ngoma, si unajua siwezi choka. Miezi 6 nimekuwa kwa studio nikishughulikia ngoma yako we kamu, si unaisikia vile iko poa. Kwanza kabisa hebu hiyo jako yako toa, kuna sirioto la za life niambia toboa. Ushaikuzwa mali jo kasikia kukojoa, leo mimi na wewe au sio? Poa poa, umesahau home ambia ule Concord atakudondoa. Kwetu hapo nje na gate yetu si ya blue, ni orange start flow yangalia tu juu, lakini uchungu kunikalifuata naweza shuku. Wewe ni mgonduka katwa shingo style ya kuku, hiyo chako inachemshwa waziwa na kunywa supu. Nenda tena chupa zimevunjika mguu tupu, jijifanye supu, sabu yako tu kwa keza kamu stoki hapa we kamu, kwa hivyo ukitaka we kamu Leoni kwa keza kamu stoki hapa we kamu, kwa hivyo ukitaka we kamu. Ushaichotwa na gari? Nipo sana za kucheki nikaa nimechotwa na gari. Niambie leo tutakaa mto tafadhali. Homa kuna bathtub shower afadhali. Leo lazima nibambie wapi kwa bafu, na rounding kombele usifanye nionge uchafu. Tali yako leo lazima tajua maana ya bafu chafu. Nyama choma leo tunaikula hivyo kavu kavu. We kamu tu we ni mpoa tu sana, muona cho uendagi. Na kaa uenda kitu toka nike kiasi yake. Krima upapo na useme jobu vuta bangi. Utoka home leo nywele yako itakuwa shaki. Mtoto kuliza ulikuwa wapi? Utasema nini? Nikuwa tuma salamu kwa baba na mama kwa kinano nene. Kwa keza kamu stoki hapa we kamu, kwa hivyo ukitaka we kamu Leoni kwa keza kamu stoki hapa we kamu, kwa hivyo ukitaka we kamu. Na
food poa hapa na napika, na usivae jinsi imekushika juu ya meza leo lazima utakatika, bila kitu tukisikiza maneno kuisha, na kuje peke yako jo sikuje na beste zako, sitaki kombi leo na kutaka wewe peke yako, useme unaenda wapi sitaki noma na madhako, sema unaenda laibu sitaki noma na budako, anjua sini mabeste neo ni poa, nikifungua mlango tu hivi anza kutoa, sinakumbuka ile chakula nilikwambia inaweza ngoja, kuna ingine tamu hapo kitaka unaweza onja, pole pole jo ujui inaweza kunyonga, umecheza mingi kwa mdomo mpaka shindwa kubonga, tulia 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 tulia, wacha nikafungue mlango kuna mtu anagonga, niko kwa keta kamo stoki hapa we kamo, kwa hivyo ukitaka we kamo, niko kwa keta kamo stoki hapa we kamo, kwa hivyo ukitaka we kamo, niko kwa keta stoki hapa kwa hivyo ukitaka mina we mtoto we kamo, ushai watch baby boy we kamo, yoko ndo taruka ruka we kamo, au sio jua kali we kamo, kauna mtoto le mwambie we kamo, mpigie simu na mwambie we kamo, mpigie simu na mwambie we kamo, hata kama ni kama we kamo, hata wacha story ya madha we kamo, wacha story ya mja we kamo, wacha story ya chani ya we kamo, niko kwa keta kamo stoki hapa we kamo, kwa hivyo ukitaka we kamo, niko kwa keta kamo stoki hapa we kamo, kwa hivyo ukitaka we kamo, nini uko kwa keja na kutaka, kwa hivyo akikuwa we kamo. For the lovers in the house tafuta penzi lako mshike kwa mikono mwangalie ndani ya macho mpeleke kando na umwambie commit a crime and I'll be your defender, overpower me so that I surrender. I wish I could be your saliva so that I could taste your lips whenever. I envy your hipster vile inakushika kwa kweli manzi umebarikiwa, ndio maana tunaimba hallelujah. I wish I could be your shoe, I would have such a beautiful view, and if I was the slit on your dress, my goal in life would be to aim for the highest. If only I could be your body lotion, I would walk with undivided devotion. Kila siku nakufikiria, ndio maana nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, kila siku ya kalenda, nasinzia nikikuwaza, chochote utafanya nitafuata, nitachora 8 ukichora 7, and I promise I will never be a player. You're my red card, no longer middle fielder. Be my wife and I'll be your bogey bender, and let no man try to lay asunder. Na wakijaribu kutulei asanda, Mungu moja nitawapiga ngeta. Na kama ungekuwa ngoma, ningependa kukuwa amplifier. I will amplify and equalizer, paka hata matiuta sitachuna. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, kila siku ya kalenda, nasinzia nikikuwaza. This comes from the deepest part of my heart, the deepest part of my heart. This comes from the empty hole in my soul, the empty hole in my soul. This comes from the highest point of my spirit.
to my heart. This comes from the empty hole in my soul. The empty hole in my soul. This comes from the highest point of my spirit. If you know what I'm saying, then you will feel it. Feel it. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, kila siku ya kalenda. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, kila siku ya kalenda. Nasinzia nikikuwaza. Sinzia by Nameless, playing right here in the 5 a.m. club, where we are throwing it back Thursday, and our hashtag is the 5 a.m. club. We are talking about the 12 laws of life. Now, the third law we are on is the law of action. I really like this one. The law of action is what is required, yani to manifest our thoughts and desires. When I was reading the book The Secret, it's what the author refers to as inspired action. Inspired action because the need to act on something will not feel like a force at all and would be more of an instructive thing to do, and it is usually instinctive. The law further states that you must do the things and perform the actions necessary to achieve what you are setting out to do. Now, what I will be able to emphasize, and I just want you guys to listen, is unless you take actions that are in harmony with your thoughts and dreams and proceed in an orderly fashion towards what you want to accomplish, there will be absolutely no foreseeable results. It is said that this is where most people just are not able to conquer, because a lot of people talk, but when it comes to actions, I don't know what happens. But I am here to tell you guys that acting on our thoughts and words is almost always the most difficult thing to do. I have been there, I am still there, and sometimes I too find it challenging to be able to act on my thoughts and my dreams and my desires and my goals. But I am making those plans to just do slowly. Pole pole ndio mwendo. You know, when they talk about those small baby steps, that is what I am doing. And acting on our thoughts and words is almost always difficult. And I'm just here to remind you guys that we are all human, but thinking about something and talking about it is different from actually following through with it. But this also happens to be one of the most important laws of the universe in order to actually manifest the life we intend to live. Yes, it is good when we have a journal. Yes, it is good when we have affirmations. Yes, it is good when we tell people our plans. But action sets into motion our thoughts and desires. I want you to think about this, kidogo. What are you doing to make sure that you're gonna achieve everything that you want in life? Yani everything from creating a to-do list to taking up an offer on instinct to actually making sure that you see it through. I want you this morning to just please set your intentions into motion. I know it can be hard. I know that the first couple of days it is going to be very foreign, but trust you me, it is something that you want to be able to do, because when you are able to follow through with what you want in life, then trust you me, pole pole, everything will start falling into place.
The next law is law of correspondence. Now, this is the law in correspondence, the universal law that states that the principles or the laws of physics that explain the physical world, energy, light, vibration, and motion have their corresponding principles. And basically, whatever is above is like that which is below. And whatever is below is like that which is above. I don't know if you guys have heard this saying before. So, if you put it into simpler terms, what I'm going to say is whatever you are thinking or feeling within is exactly what is happening outside of your mind and body. And a lot of people tend to say that you have to change what is happening externally, but honestly, you need to start with what is within. So whatever you are thinking or feeling within is exactly what is happening outside of your mind and body. And this relates to every object. I'm talking place or person you come in contact with. If you're thinking hate is being corresponded by you externally. Are you getting the drift? And so, according to the principle and the law, you must get back the same hate through either a person, a place, or object, or circumstance. So, what I'm saying is your external life and surroundings are a reflection of what you're thinking and feeling within you. If you're feeling messed up in your head and your heart, it reflects in the way you work externally, in the way you keep your work desk, or even your private home space. I want you guys to just think about this kidogo. If you're in a calm state of mind internally, your external surroundings resonate with what is happening, that sense of calm, yeah? And that's why it is humanly difficult and sometimes even impossible to conflict with the way we feel on the inside because, and I'ma be honest, it is hard to feel happy within and act like we are angry outside, or feel depressed from within and act like we are absolutely fine externally. So what I'm saying is this is also the reason why sometimes most of what we want never manifests, because we are constantly lying and in a denial state about our thoughts and our feelings, yani our genuine and raw thoughts and feelings. And you know what, guys, like I've said, it will correspond with everything from our health, our jobs, our money, even our relationships. So please make sure that whatever is happening inside, you have to fix. You have to be able to just put your mind in a state where if you need to forgive, please do so. If you need to move on from something, please do so. If you need to address something, tafadhali, start, and it has to come from within. And this will only help you because it will reflect what is happening outside. So please make sure that you are checking yourself with the law of correspondence. Now, the next law is the law of cause and effect. And I'm sure a lot of people have probably heard of this law because it is quite famous. I'm going to say that every action has an equal and opposite reaction. Now, that is primarily what the law of cause and effect is all about. And that's probably because this is the law that equals karma. Yes, every thought, action, or word by you is a cause, and every reaction, feeling, or assumption that is created through that cause is effect. Yes, the law of cause and effect states that
every cause has an effect, and every effect becomes the cause of something else, okay? Because the law of the universe is always motion, it's always moving from a chain of events. What I can say is, and just being able to talk about this, it's like a pack of dominoes, like a chain reaction of sorts, if you may. You know how it just goes, it starts one and it just tumbles down? This law, in its most basic working model, is proof that the world is round and that the universe is too. What goes around comes around. Yes, that is exactly what this law is about, the law of cause and effect. So make sure that whatever thoughts you have, whatever you are doing, it being action oriented or not, make sure that it is pure, because what goes around will come around. What you do unto other people will come back and bite you in the ass if it is not good. So please make sure that you are keeping in check with this as well. I want you guys to please chime into this conversation. We are talking about the 12 laws of the universe, because we want to be able to live a well-fulfilled life all round. This is the 5 a.m. Club. I'm your girl, Sonia Pinto, making sure that you have an amazing kickstart to your morning. And I always say this is the best way to start your morning. This is the 5 a.m. Club, and you are tuned into Radio 254. Are you ready for this? Tayari lakini. This goes out to all your player Vitunguu haters. saumu, simajijua. Some people will love you, hate you. Some people will always irritate you. Some people will try to play ahead of you. Some people will even sabotage you. 'Cause this is my shop, my shop. Don't you mess with my shop, my shop. 'Cause if you mess with my shop, I will mess with you. My shop. Mister, trying to pester me. Don't you see you're just a wannabe? Nako wale tu saliti. Shika mate, Now you wanna play a hate to me. Now you wanna irritate me. Now you wanna be my enemy. Say, 'cause this is my shop, my shop. Don't you mess with my shop, my shop. 'Cause if you mess with my shop, I will mess with you. My shop, my shop. Hey, bip, songa kando. It looks like you cannot handle. It takes two to tango. Me and you, baby, on the dance floor. Sister, what's the matter? Don't you want to gata, Sister, what's the matter? Hey, yo, Isa, pasta kabasi, Ati nini? I said pasta kabasi, Alo, wewe sikuhisi lakini unasemaje? Pasta kabasi, Pasta safari, Pasta safari. Pasta kabasi, Nakuhisi sasa alo. Unanichukia na kuchukia pia, mara mbili zaidi. Hunilishi univishi, hunipatii mimi chakula jioni, hunipatii mimi chakula asubuhi. Ninawapa muziki, lakini vile nawapa hamunihisi. Basi inanibidi nikiwapa muziki niwape muziki hivi. Ninawapa muziki, lakini vile nawapa hamunihisi. Basi inanibidi nikiwapa muziki niwape muziki hivi. my shop. Don't you mess with my shop, my shop. 'Cause if you mess with my shop, I will mess with you. My shop. 'Cause this is my shop. Don't you mess with my shop, 'cause if you mess with my
kata Vipi beshte twende Vipi sister kata Vipi beshte twende Vipi sister kata Vipi beshte twende Vipi sister kata This is my Maisha, Maisha. Don't you mess with my Maisha, Maisha. 'Cause if you mess with my Maisha, Maisha, I will mess with you. Maisha, Maisha. 'Cause this is my Maisha, Maisha. Don't you mess with my Maisha, Maisha. 'Cause if you mess with my Maisha, Maisha, I will mess with you. Maisha, Maisha. Twende tukawake huko Nairobi West, tupitie South Sea, Kashamba Kabambe. Twende tukawake huko Nairobi West, tupitie South Sea, South Sea. Twende tukawake huko Nairobi West, tupitie South Sea, Kashamba Kabambe. Twende tukawake huko Nairobi West, tupitie South Sea, South Sea, South Sea. Kwa mara ya pili skizeni kwa makini, prime time yangu kafika primarily. Weighing the odds, it's better to be out with your boys. Meeting some trolls so pretty you mistake them for toys. Na piga time check sangapi, fungua radio yako, piga fine tune check it kama ni 9 nane, 9 nane. Hey, twende tukawake huko Nairobi West, tupitie South Sea, Kashamba Kabambe. Twende tukawake huko Nairobi West, tupitie South Sea, South Sea, South Sea. Nasema huu mwaka nimekuja kuvuka mpaka, with the illicit rhymes na press kama pasta. Pasta mababi na rasta wote wametata kwenye dance floor. Tini kwa tini ingi bamba, shika namba kama tawaka. Escort kwenye dance floor na chora pango, ni orders wapi wali wadi watore. Wako kule nje wana pinya vidole, bas pitisha hiyo gumba tuchonge. Nusu lita ya Sprite turbo wana ibambe, kwanzia sahi hadi Takeover itanasa. Na wale wako ndani pale itabamba. Twende tukawake huko Nairobi West, tupitie South Sea, Kashamba Kabambe. Twende tukawake huko Nairobi West, tupitie South Sea, South Sea, South Sea. Masa kweli yaenda wapi? So tutakaribia karibu na wapi? Ni sangapi? Bado time bado tunawasawa kuita checkpoint wapi? Siku mchanga miororo, siwe na wasiwasi. Sema usiku mchanga miororo, siwe na wasiwasi. Kikwetu bango ni wakati wa kuweka shida zote kando, kisha jituliza, jifurahisha, pewa mbili na marafiki. Kikwetu bango ni wakati wa kuweka shida zote kando, kisha jituliza, jifurahisha, pewa mbili na marafiki. Yo, twende tukawake huko Nairobi West, tupitie South Sea, Kashamba Kabambe. Twende tukawake huko Nairobi West, tupitie South Sea, South Sea, South Sea. Twende tukawake huko Nairobi West, tupitie South Sea, Kashamba Kabambe. Twende tukawake huko Nairobi West, tupitie South Sea, South Sea, South Sea. Twende tukawake huko Radio 254. That is K-Rupt Tukawake playing right here in the 5 a.m. club. Back to our laws of life. The next law is the law of compensation. This is an extension of the law of cause and effect, and by that way of karma.
the law states that you get what you give. Again, I will say that each person is compensated in like manner for that which he or she has contributed. Now, what I will say is, and to put it in simpler terms, the law states that one shall always be compensated for the efforts and for the contributions, whatever it may be, however much or however little. So, what we are saying is, if you invest only for today, you will benefit only for tomorrow. I don't know if you're catching my drift. If you invest for a lifetime, you will never stop reaping the benefits. If the law of cause and effect ensures that each of your thoughts and actions return to you, then the law of compensation ensures that the quantity and the quality of those returns are aligning. What I will give you guys a good example is it's like running a business where if you market a product that is only a namesake, the revenue of the product will be just a namesake. Now, what I'm saying is apply this same sense of business strategy to your life and the way you live every second of it. So what I'm going to say is, if you put energy into your business now, you are sure and be assured that it will work out tomorrow. But if you keep at it, yani every day you're constantly working on it, then probably, not even probably, most likely it will definitely come to success. The law of compensation ensures that the universe remains balanced. It's the perfect weighing scale for all our thoughts and actions. Now, you probably see the reason behind the saying, give more than you get. There's a reason behind it all. So the universe is always trying to remain balanced. So if you invest only for today, you will benefit only for tomorrow. But if you invest for a lifetime, you will never stop reaping the benefits. This is simply what the law of compensation states. It is an extension of the law of cause and effect. And let me tell you guys, the only way you can be able to move from point A to point B is if you listen to these laws of life, if you let them guide you, because I am learning about the laws of life as I am living life. So I stumbled upon these laws probably a couple of months back, but I remember reading the book The Secret, and it opened and it changed my perspective on so many things. And let me tell you, I had to realign a lot of things in my life, but I am super happy and grateful that I am in the know, because I've been able to change my perspective on so many things, and I want you guys to be able to do the same. The next law is a law that people know and people use a lot. It is the law of attraction. And if you have read The Secret, let me tell you, I don't know, you guys should definitely go and just buy this book. What I will say, the law of attraction in its most physical understanding is based on each human's magnetic field. The law of attraction is based on the simple understanding that if you want something with all your heart and soul, the universe will conspire to bring it to you. From no way, a way will be made. Think of yourself as a magnet. Yeah, that's a perfect example. And as a magnet, you attract other magnets to you constantly. Now, the law of attraction responds to your truest thoughts and actions, even if you don't know about it. And our job
is to hold on to the thoughts that we want, make it absolutely clear in our minds that this is what we want, because you have to be very, very specific. The universe will not give you anything if you are not sure of yourself. So you need to be able to hold on to the thoughts that you want, make it absolutely clear in your minds what you want, and from that, you will start to invoke one of the greatest laws in the universe, which is the law of attraction, because you become what you think about most. And a lot of people perhaps do not think about this, but you also attract what you think about most. If you see it in your mind, then you are going to hold it in your hand. This is why positive thinking is key. This is why your mindset is key. This is why your mental health is key, because if you want to be able to attract, then you definitely need to be in a Zen mode. You need to be pure-hearted, pure thoughts. You need to be very specific about what you want. You need to also have faith, and you need to be positive and specific when you are using the law of attraction. So please think about what you want. Think of yourself as a magnet, and think about what you want to be able to attract into your world, into your universe, into your life, and make sure that you are doing so each day. You're thinking and you're putting in the actions, and trust you me, all these things that you want in your life will start to fall into place. Now, the next law is the law of perpetual transmutation of energy. Sounds like a mouthful, doesn't it? It's simpler to understand, really. It states that every individual has within themselves the power to change their circumstances, no matter what they may be. Simply put, energy that has formed and is constantly flowing into the material world and is taking form can be limitless. And as old forms are exhausted, they give way for the new forms to emerge from this energy that we have and the energy of the universe. What this means is that the energy in the universe is constantly moving from one object or individual into the other. If you imagine it, it's actually incredible. If you think about it, like now I'm like, we can harness this energy to manifest and create whatever it is that we want by just emitting the same vibrations. We can shape this formless energy with the thoughts in our minds. And you know how I was telling you guys earlier that thoughts are things, and change is the most fundamental in this law, because the fact that the energy in and around us can be molded in whichever way we want, the fact that we are free to change our current conditions however and whenever we want, is just proof that change really is the only constant in life and in this universe. And it's never something to worry about, because change is always happening. I mean, look at how much you have changed just this year alone, because change is good. And this is the reason behind it. Constantly changing is a good thing. Do not think of it as a bad thing. And you need to be able to change and strive to move differently if you want different. We are supposed to embrace change and to be able to mold it into our own wishes, to be able to mold this energy from the universe and be able to shape what we want. And that is by change. And it is good. Okay, not all change is bad, and I want you guys to remember that. For us Tauruses, we do not like change. If we change our environment, we change our food, we start looking around like, what is happening?
But one thing that I am learning is that change is good, and you can be able to change any situation in your life. Yani anything that is happening right now, you can be able to change, and just make sure that you are putting in that work. You are making sure that you are thinking of the right things. You are positioning yourself in the right way. You are working on yourself, because let me tell you guys, there are no shortcuts in this life. If you want something, you gotta work for it. If you want to be able to make something of yourself, then you need to be able to look at yourself and be very brutally honest with how you want things to change and what you want to happen in the future. This is the 5 a.m. Club. Our hashtag is the 5 a.m. Club on Radio 254. This is the best radio station in the 254. Tena in celebration ya watu wote wale na live their dream. Umekoki struggle through thick and thin. Finally mambo yako imeanza kwenda poa. Through patience na persistence tumetoboa. Waafrika tumefika mali tulikuwa tunataka. Big up Obama, now ni Godfather. Mambo vile inaenda sasa, dunia nzima vile mgenge anaandika ukurasa za history bana, na maaction na kila kitu jo mwaga nafanya. Nasema tuwezi ishi na usanii, daily kwa prove wrong tunaongeza vitambi. Utasimamishaje kifaru kwa full speed mbele? Itapita na kila kitu, fungua pasia wewe, bora ujue mchezo jo kuicheza kwa uwanja. Wacha watangulie waende joko kwanza, wanze na moto kisha watoe jasho brother. Kijelimo jo unaanza kuwakaribia, ona sasa vile unawapita ukiwa smile. Finish line iko karibu, cho imekaribia. Moyo inadunda taratibu inakimbia. Hiyo ndoto yako na ndoto yangu mimi naishi. Kwa hivyo imba karibia, celebrate na meme. Kauna kanji kadhaa na manyara balaa. Una machupa kadhaa na madada kadhaa. Umetoka kwa bank, gari full kwa tank. Weni mgenge jamaa, umpata watu na jamaa. Mzuka KMCama na wezi guzaina maneibo aliyama. So usione vile mziki jo inaanguka, mabinti wa fiti jo vile wanajirusha. Subsystem small amegraduate leo kampo, liko anajua katoe siku moja katafika hapo. Brother amedungwa promotion jamo ya vungu. Promotion jamo ya vungu. Brother amedungwa promotion moja ya nguvu. Leo nile uli apply kitambo na sikia imejipa. Hiyo ndio impyo kwa ukitaka umeishika. So usione vile Mombasa road inakurarukia. Barabara imeongezwa lane 4 una switch to magia. Najua wengi wenyu mshachoka na maneno ya siasa. Aja moga tuzungusha nikap na chiza salsa. Haina mambo siku yao jo itafika. Lakini in the meantime celebrate kabisa. Kuwa Mwafrika, kuwa Mwafrika. Kuna kanji kadhaa na manyara balaa. Una machupa kadhaa na madada kadhaa. Umetoka kwa bank, gari full kwa tank. Weni mgenge jamaa, umpata watu na jamaa. Najua watu wangu mmepita PlayStation 3 umean bila shida. Na usiwe na wasiwasi ataka exam umedunda jamaa. Uwezi jua labda ende the future Obama. Kuna rusi noma leo nimealikuwa baadaye. Mtu wangu wa basa na oa wailai. Moral boy wetu yu ametusetia best. Lakini mi bado nipo just in case. Ulikuwa unawanda vuka bongo ukaulize mtu wangu wa nguvu tu mwana. Lakini reception mambo mbaya. Venyezi drinks zina kama jamaa na ubaya. Hapa tuna make sure si ndio wa mwisho kutoka. Unakuwa manikachu umepigwa solda. Hii ni basi ya mabachila wote wale wametuacha. Sisi tuna celebrate vile watoto kibao tunawapata. Kauna kanji kadhaa na manyara balaa. Una machupa kadhaa na madada kadhaa. Umetoka kwa bank, gari full kwa tank. Weni mgenge jamaa, umpata watu na jamaa. Una machupa kadhaa na madada kadhaa.
nashikwa na kipapa, naanza kuropoka, siwezi kusikika. Señorita, take me to your leader, I can be your slave. And you my mamacita. Na hiyo chuchu menipani yangu tu, siwezi kujitibu, meroga nayo voodoo. Amenipa chuchu, oh, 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 ni machuchu, nimesha cheese. Amenipa chuchu, oh, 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 ni machuchu, nimesha cheese. Nipeleke hospitali, nione daktari, anipe tembe fulani. Nikimuona nashikwa na kipapa, naanza kuropoka, siwezi kusikika. Ninawika, oh mama mia, nipeni malkia, mapepo safifia. I need an antidote, amuota kila siku. I need an antidote, ameroga nayo voodoo. Amenipa chuchu, oh, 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 ni machuchu, nimesha cheese. Amenipa chuchu, oh, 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 ni machuchu, nimesha cheese. Kama nimechizi, nimerogwa na huyu manzi, ameniwahi. Kama nina noki, nikicheki, huyu manzi na mini shoti. Kama nimechizi, nimerogwa na huyu manzi, ameniwahi. Kama nina noki, nikicheki, huyu manzi na mini shoti. Na sasa nimeamua ya kwamba mimi nitaenda kuona witch doctor. Na sasa nimeamua ya kwamba mimi Mr. Len nitaona witch doctor. Amenipa chuchu, oh, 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 ni machuchu, nimesha cheese. Amenipa chuchu, oh, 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 ni machuchu, nimesha cheese. Amenipa chuchu, oh, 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 ni machuchu, nimesha cheese. Amenipa chuchu, oh, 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 ni machuchu, nimesha cheese. That is Juju, Nameless, and Mr. Lenny playing right here in the 5 a.m. club with our Throwback Thursday. Just, yo, this playlist is fire, and I hope you guys have been enjoying it as much as I have had just being able to curate it. We are talking about the laws of life. Juni muhimu kujua hizi laws. Let me tell you, they will guide you and you will thank me. This is the 5 a.m. club, and let us get back to our topic. The law of relativity is the next law. And what I'm going to tell you guys is that this is the realest of all the 12 laws and ensures that the universe laws are not based on delusions of any kind. It's the law that gives us reason for everything that we and everyone else is undergoing. It grounds us like no other law. And you're probably wondering why. Well, the law of relativity states that each person will receive a series of problems, yani tests and lessons, for the purpose of strengthening you. Each one of these tests and lessons are to be viewed as a challenge and remain connected to our hearts when proceeding to solve these problems. Yani, problems will always be there, so you need to know how you can be able to handle these problems and learn from them. The law teaches us that we should always compare our issues and grievances with others to give us perspective and reason for introspection, because it shows that no matter how bad we might presume our scenario to be, there is always someone else who is having it worse than others. And sad to say, I usually think about this because
when I am complaining or I'm going through a problem, I'm like, okay, it could be worse, because somebody else might be going through it worse than I, and I should not complain, and I should be able to handle this problem the way that I see best. The law of relativity shows us that it is all really relative. It's a matter of perspective. Yani, everything in our material world is made only by the relationships or in comparison with other things. So basically, what Sonia is saying is nothing would ever exist until and unless we give it meaning. Yeah, and in essence, you are neither inferior nor superior to anyone. And please, this is something that a lot of people should learn. You are neither inferior nor superior to anyone. True self-esteem and true humility arises out of that realization. And in the eyes of the ego, self-esteem and humility are contradictory. In truth, they are one and the same. So understanding the exact meaning of this will enlighten you, and you will be able to just know that, you know what, life comes with its sets of problems. Lakini ni sawa tu, because you know what, you got it. You got it. We all got it. The next law is the law of polarity. Now, according to this law, everything is in a continuum and has an opposite. Where there is black, there is white. Yeah, where there is darkness, there is light. Where there is good, there is also bad. And henceforth, this is why we are able to change our flow of thoughts or frequencies easily. If, let's say, you're on a negative, you can instantly change over to a positive one. The law of polarity validates that this is a universe of duality. Everything exists in twos. Every soul has a dual. The opposites, however, are never absolute, and there is no set point of where it starts and where it ends, and that's what marks the polarity of the law. The law states that, in fact, these opposites are simply different manifestations of the same thing. What I'm trying to say is every adversity, every failure, and every heartache carries with it seed of an equivalent or a greater benefit. Everything is dual. Everything has poles. Everything has its pair of opposites. Like and unlike are the same. Opposites are identical in nature but different in degrees, okay? They are all truths but half truths. So you may please be able to use this law to your advantage, because then you know with good comes bad, with bright comes dark. So you know that in this life there is a duality. So please make sure that you keep this in mind as you continue on your day-to-day life. The 11th law is the law of rhythm. And I really like this because it says and it states that everything happens for a reason and everything happens at the right time. Sonia, do you mean that all these things that have been happening to me are because it's for a reason? Yes. And they're happening at the same time? Yes. How often have we ever heard these things, rolled our eyes and moved on, yani treating it as another lot of gibberish spoken without meaning? Well, let me tell you something. Everything flows out and in. Everything has its tides. All things rise and fall, okay? Just like we are born and we're gonna die, every vibration has a certain rhythm to it, and it's how it attracts another vibration that falls into the same pattern or rhythm flow. Now, through these rhythms, these cycles, these seasons, these stages in our life, the law says that the energy in the universe is like a pendulum.
whenever something swings to the right, it must then swing to the left. Okay, so let me give you guys an example. Everything in existence is involved in a dance. Yeah, because it's the rhythm, there's swaying, there's flowing, there's swinging back and forth. Everything is either growing or dying. It's the same cycle of creation. So I hope that you have caught that drift. And with life, it doesn't mean there's anything wrong. It just means that during whatever is happening, you will have your highs and you will have your lows. And that's what the law of rhythm is for, just to be able to take rest and introspect. It just means that during whatever it is that you are going through, whether it's up and down, whatever is up will go down and whatever is down will go up, because in life, everything in existence is involved in a dance, whether it's swaying, flowing, and swinging back and forth. That is just how life goes. Our last law is the law of gender. Now, this law is that everything exists in the masculine as well as the feminine. There are two sides of the same coin. When we talk about the yin and the yang, yeah? This is the law that governs creation. In the animal kingdom, it manifests in the form of sex. The law of gender, in its simplest understanding, states that everything in nature is both male and female. Both are required equally in order to live life, for life to exist, because no one is greater or lesser than the other. And both sides are inhibited with each individual, irrespective of whether or not you are male or female. And there you have it, the 12 universal laws. Before you get too overwhelmed, because I have come in with so much, just being able to understand and conceptualize this and just make sense to you. I want you guys to be able to please go and search the 12 universal laws, because you will be able to unlock a more fulfilling life, a more spiritual life, and you will be in tune with everything that you need to be able to do. Because I will say that understanding the concept and keeping it at the back burner of your mind is the way to be able to live your day-to-day life. For me, these laws guide me to become the best possible version of myself. We have to open up our minds to a broader range of frequencies, experience life in different ways, and you can be able to just learn so much. What if we continue at the same pace as we have always done? I will just leave you with something that is so, so beautiful. We have bigger houses but smaller families, more conveniences but less time. We have more degrees but less sense, more knowledge but less judgment, more experts but more problems. We have more medicines but less health. We've been all the way to the moon and back, but have trouble crossing the street to meet the new neighbor. We've built more computers to hold more information, to produce more copies than ever, but we have less communication. We have become long on quantity, but short on quality. Now, these times are times just you need to be able to think about what you want, and you need to be able to think about the best ways you can be able to accomplish this. And for me, it is just being able to follow these laws of power and life. I call them the laws of power because it is so, so powerful, but they are the laws of the universe. There are 12 of them. And trust you me, if you do start to go over them and to just take note of them, trust you me, you are going to be in a different mindset, in a different light, and it is going to be amazing for
you and also for the people around you. And through my journey of this life, it is just very, very important to be able to know what you need to be able to do, what you need to be able to move forward onto. And with my show, the 5 a.m. Club, you can be able to learn this and much, much more, because I want you guys to level up in all your life. Yani, I want you guys to level up, whether it's financially, emotionally, spiritually. I'm always saying this, but I really, really mean it. And the best way you can be able to do this is by tuning into the 5 a.m. show. I have had such an amazing time with you guys. I'm gonna be here, of course, same time, same place, but with a different topic. And I'm gonna tell you guys to please keep it Radio 254. We have so many other shows that are gonna be here, from Morning with Russ to Open Up with Cami to our lunchtime show to Gikosh. Yo, we just have so much lined up for you guys, and I want you guys to keep it Kenyan. Make sure that you stay tuned to Radio 254, the best radio station in the 254, because we exclusively play you that Kenyan music and generate you that Kenyan content from wherever it is in the world that you are. We are just trying to push Kenya out there to the world. I want to say thank you. I want to love and leave you with one of my personal favorite throwback songs right here. And I want you guys to please keep it locked, stay tuned. This is Radio 254. I've been your host with the most, Sonia Pinto. Clemo pump your track Joe. Kapuka nasikia tu ikinuka vitamu inanifahamu ya kutiririka. Leo mambo kufurahi hakuna kujamu. Life is stressing sikatai, lakini blessing kuwa hai, ndo maana kila Friday hiyo ni bidii na furahi. Saa hii siku misha ingia club. Pesa zitoshe mfuko ziko kwa kikapu. Dima shawika haya, hii ni ile club ya ajabu. Na hanyo acha kuonyeshe venye haufanyo. Reverse psychology, mwambie kitu hawezi fanyo. Si unani like na mimi na kulike, so tuna like ya nasi una psych na mimi na psych, so tunaweza anza kutai. Na ashara ruka ashaanza kucheka, Kiswahili na msha hata kamba yeziruka. Kabla hajaamka hajaanza kwenda, nishamwagizia smano face na sambuka. Hey, kumbe nienda 18, sami ningejuaje? Hey, kumbe nienda 18, venya napewa maje? Hey, kumbe nienda 18, sijui itakuwaje? Hey, kumbe nienda 18, nitambieje jaji? Tuleta chupa tatu for me, myself and I. Juu kawaida mwaga peke yangu, sinaga wife. Laki today niku nasty, nina shaure, nina manzi. Walu nikataga leo wanasikia ouch. Juu wana mahaga zina fit kwa couch. Vizuri sana, yani ni mzuri sana. Sani shamuliza, ushamaliza skuli bana. Nikatadia University of Nairobi. Kumpandilia itakuwa gamu. Akanisikiza twende walk in the park. Nikamshika tuna talk in the dark. Mabody language aka bubu talk. Hapo Jivaji Gardens shastukia makop. Wabia idemus jana pia wenyangau. Mikutoa yangu yana wikame sahau. Hey, kumbe nienda 18, sami ningejuaje? Hey, kumbe nienda 18, venya napewa maje? Hey, kumbe nienda 18, sijui itakuwaje? Hey, kumbe nienda 18, nitambieje jaji? Kabla story sijatel nilijipata kwa cell. Wameacha shore heaven wakanipeleka hell. Eti kijana manga inanunulia mtoto changa. Hey, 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 kumbe nienda 18, ofisa kia kunambia. Wakanivunja viboko 18, kisha wakaniachilia. Kufika kwa gate ndo huyu dema amejikunja. Wewe ile vita nitakuvunja. Akaniambia bala kumpiga makumbo, twende home kwa nikampige manyundo. Nikacheka tu, nikaweka tu kwa kitanda hadi saa 7 nikafieka tu. Kuchekelea ili nilale kidogo, nasikia strange unafanya nini na mtoto? Hey,
kumbe ni under 18 sami ningejuaje kumbe ni under 18 venya napewa maje kumbe ni under 18 sijui itakuwaje kumbe ni under 18 nitambieje jaji Hey mazee hata kuwe msawa aje hata kuwa nagawa aje under 18 kize tafash juu lakini kuna wale wagajo wamestand wako hapa ndani ya club mikono juu ya hewa nikaa umepewa onyesha hawa watu unaelewa mikono juu ya hewa nikaa umepewa onyesha hawa watu unaelewa mikono juu ya hewa taka umepewa onyesha hawa watu unaelewa kumbe ma under 18 waneza chizisha mvijo klemojo hibiti inanibamba hibiti inanibamba ipop kidogo ni hivyo tu. Anyo kijiget situation kama hii inabidi tukue hiyo design si tunataka. Iko tu hivyo ama Jose. Pamoja tu. Hapana.